ata chau kani bung som parukna ziak tur zudi chak chuak minlong ha grei to em kabula ron thlen rualin ati supa arim tuilu tukringot evan pu em in chayami amai chul thuak pa a kati chuan a hoison deuh mak khomo lo hoite eng powder nge in noya a mai chia jok po ken chelo lai ya torpedo group leader ve mewin mai chia a modona en chewoi khat ka hriatna kati chuan a du lo khop mai amai chu apadeu phaka a muya lip gloss a hnoi mom khop mai ken sei ho lo classic anaya mui rep dam doi ken hnoi mai alom ron ko pa in ati muka powder khang tinge in hnoi khera ma se en chian lo chuan a hriat lem lo kha baby powder rimin nam kati le chuan ka konga aron mer sala kanu in amaya hnoi banga ron ta ati chuan ka chang to lo in mu ka du chan chu ko win wa bechiang ro atia naktu ka honge ka ngai do na kati chuan min en wanga zanina hoi lei du em zantlan hi anom zo ka ati chuan ka shelo le iti dan na ne mai kati chuan ole picnic type in kan ho don nia ati chuan kanoi chuak hak mai choi kama koron ko langche dariat ma a kan chhuat thei chuan a tha ani mai tuna dar thum ari thuak tuna dar thum ari don chi a kam man lu tukang ati ta ka chuan ka nial bik lem lo rayom lovin min thla le wata chamchin ka u ka thil chuan min hnial lem lo in siam zo to tiro chokan ai ma don nia eitur pa in du kherangem zan tlan pon dorin hong chu omve le tho zela eitur jin pai shim don nia ati chuan ka lo bungata kanin ti fel zo ve le chokan ai ngala kain bol fai diam bok ka sampo ka chem ro tir man ri lo daru grik ma shatin brandona arun phaya ain pe ma khop mai anaw rem ruata arun choi tel bok kanu te chu ka khol to o in thlen vele men lo shil vela naktuk jing lampanga in thlen ka ringa kha hei haro ti pa in a korlum min ron hak tira thomno ka keng wak puk lo nen ka hnial bik lem lo ka bungro vele kanu te thil tur motora an dalu zunga kan chhuwa meu chuan daruk le achan ve a re theak to brandon tlan chak wak lo mai ro zan tlan in lat ti zuya in muta chhuwa chon kong lo ka poi mo mai don nia ka uina ti nuwa kanin mang tha a kan tlan hlat deuh nuwa dar thlanga ka ute ka en chuan urem ruatan alo kwa ve avoti tm brandon an aron ti chuan ka lu ka thing huta e mota chhuwa chuan i lo mu mai don nia ati chuan ka chang to lo a motora la a play ya christmas la ngei a play bok kan bo ruak vel nen chuan in me tak zet blanket te ka kenga i du chuan i sindon nia hnunga sona om atilea avot ka ti vak lo awangin ngai ka tilem lo tokver kan khar veka motor bo ruak chung chu alum nom reu tak zet motor then khatin min ron tlan pel le 44 thina kan hnunga tangpon bike aron la tlan ve nual mai brandon a phone aron rik ta ka chuan hlapo atop maka lo lok mai te ati chuan ka ban vewat tunge la te chu ti pain ka en ha a motor kong sira ati ding hal buk ka farnu ani hi ti pain phone chu aron bana motora ala connect awangin anin biak na chu ka hleve thei ka thoka veng hok bok in lo chuak to em a farnu in ati chuan aron tilang langa naw te chap ngak ri po aring khop mai chuak to enga tinge brandon an ati thum du ta min ron hui zeu chuan ka nai ve wat boite thomno kan theng hi lo khamin lo hun sakte ti ka tuma ati chuan ka sia kanu ina da to naktu ka ron da ang ati ta ka chuan lom thu soin anda harlem lo a phone ada rualin ka hmuya arun fo wanga ti hian ka ru de meidon che mi ati chuan a oma ka lo beng dat mai imol e mai a ka ti deuh hlaka alo nui ve hok thung kan ho vele palai ka ron tir hal don ania ati chuan ka ngoi deuh wanga lain nga zong ri wak lo ma ila ke pon ka thlalhela in nei chu apoi ka ti wak lo iti hun ani mai ka ti ta ka chuan anui varvara kan ta na tur ala thui deuh awangin kan tlan chuak le wat thung brandon ka ti chuan min ron en zokin min utoro ka farnu ai poni naw ka fanu rol vel ini kha aron ti do a ka ngei tak ani ka soilo top zok do na mune ka ngoi de wange min ron en le in ithin dem tura soi ka ni lawania enge soila buite aron ti le nu a eming pum min la sil mia lo ka ti ta ka chuan brandon la du zwala aron ti sam eta ol sam taka soidu mai karin lo nem kan tlan rei ve deuh to wange kamut a chuak to khop mai sana ka en zeu chuan dar som a re ve trep to emota chhuwa chuan sei ro kati chuan motor chu kong sir lam dewa chuan atidinga reilo te kan muluk do na mi ati ta ka chuan ka hnel bik lo motor seat hnung lama chuan kongka honglem lovin a pheya kalo en renga seat adam nuwa min ron hui chewa ka phei ve mai bok lo moro le amut na bul beng thak thakin atia rin a in mutna chu azaw zek mai
kamut thak wal deuh thaw in min ron kuang hala ka hmuya a ron fop ngal chat mai ivan maktak muro imuta chuak ani lom ni ka ti chuan alu thing nar narin ka ngai chia ati sup I over mai o I bula kom ve reng hi ka ti chuan ka tukhum sama thamin min ron fop le ngonga kalau chang let ve wat tho vutin ka chunga a bok ro na kan hu te bok aron tham le to Brandon heta lo ka ti chuan min mel deuh ha a amit beng chu amoi tak zet tu man min mu thei hlei ne ma thim vek hi pon lama tang min en ngong poni se min mu thei lawang ti pa in ka kor hak lai a phela a man mo khop mai kan hu te a khal reng ta ka chuan ka om dan point thak ve hlaka nuam ka ti le to lutuk nau te siamang o nui suka ati chuan a hnunga ka lo beng pop mai ami patna ka chunga aron thon lu je ya min choi kang nolin ama zok amua ngai om zetin min lo la en deuh kher zui enge ivan sual tak ka lo ti hlaka ithiam ang angin hanse ko ve chin reng te ati chuan ka chil kalem khal mai ka thiam lo ka ti chuak deuh hala min koi kunin ka hmuya aron foble wang noi lama tang chuan ama bokin aron dep chawa ati thang to ti asia tak zet kasama ron thamin a thei to parangin aron dep chawa ka ko chunga tang chuan nuamin min ron fan re main ka sia ka khor deuh hlakin Brandon ka ti hapa rewak lava ka ko chung aron lumlut le pot mai kanin thlan ho chuan ka mu zoi deuh renga zan tlani du chan ka hreta chia zoi dewa ka hanmel chho chuan zoi dewa ka hanmel chho chuan alo nui song mai anuami tilawa mi ati chuan ama omlo na lamzong chuan kainin her deuh maka ka hnung lama tang min ron kwa in ka hnute aron tham le nok mai ini nom mi hur mai o ka lo ti deuh hlaka hur ve thonu ati chuan ka chang to lo mutsuakin mi ron zem chia ya a hla play a kul bok nen Brandon a kwat chialin mit ka chinga ka thla amwang hle bok Brandon a bula hi anuam ka titul tula kalsan le don taila ka thai ka ring to lo Brandon lal du zuala point of view til redeu dot awangin ka har zok mai ka thau chuak wata ka phone tlari lek chuni in ka bulamu ka en chuan alamu tui khop mai ka sanabun lai chu ka en zewa dar ni ari thuak mai thau chuakin kain hatha sok soka mangai zuali chu ponsin thatirin motor seat lama ka pheisana ka phone tla ka char chuan ka no miss call alo om nual mai an muto karin awangin ka call le du lem lo thung ka phone chu power bank ka charsa laring vak lovin ka playbook ka korlum hatha sok sokin motor ka tinunga ka tlan chok zuing hal mangai chu glass atang chuan ka en le zeu thina alamutui khop mai amu mel te chu a mel thabi khlia hle in ka sia mangai phone aron rik chuan ka en vata rod felati screen aron lang ka mu chuan ka ko chunga so bul ni main ka sia he pa ni hian online betri nim ni an lo line betri na ni chuan a poi ve awang hello call kala kwalin aron ti supa motor ka khalpa awangin lauta ka dabok engei du ka ti chuan angoi wanga tungei ni khonge mangai zuali aron ti hloya Brandon laldu zuala mangai zuali pasala ni mai tur kania engei du ka ti chuan le lama mi chu a thoka engma ka du lo mangai ka ngaya karon kol mai mole ati nuwa kol ada zuing hal motor ti ding datin mangai zuali phone chu ka check zunga anin ngai zon laya anin biak na ba ka omlo ti ka mu chuan ka thoveng hok mai rod fela number chu metsuakin ka delete ngala kol renga tul ka ti hau lo kan hnung lama tanga bike chak deuh ron tlan chuan min ron su thoi deuh fuaf maya bike khalpo chu ading deuh chuta ke po ka motor ti dingin motor atang chuan ka chuak wat motor atanga ka chhuat chuan min ron pan phei ve che iwa fem khur lo ve ka ti khura khuwa ala thim bok nen a mol ka mu chiang theilo kaman mo dewa min lo she thiam te thadewa aron ti ta ka chuan motor lu le mai ka tuma chen pa ka bike min lo en pui luk te a chiang lo riang maya ati chuan ka en wanga lomro ka ti nuwa ka motora led le in motor light chu ka ona ka ma ading ani buka a mel po ka mu chiang to hle visual tak chu ani ka ring bik lo mangai ka en chuan alamutui tak zet ti hardu lem lovin chu pa omna lama chuan ka phei hala ka heng hoi mangro ilatlan thei tho sia englai nge chiang lawa ka ti chuan ka ding lok thei thin lawa ati chuan kan en zunga atinge a kan hnung lama tanga mangai in aron ti chuan ka hoi phei ve wat hey abai ka chiang lawa ka siam pui lok ka ti chuan ka bula aron tho thlaveya akela chu ala thep em zui apam na kalokeng hlawa awan nei koilama kal tum ngei ni a mangai in ati sepa aizo lampan ka tuma kan nu adam thalawa azwal dewan tia azana zanin katlan ngal ani he
ka fate in lama umpui an ngai sia umpui tu anom si lawa ati luama ama po chu alo padwak men lo ani chu avapui ve o mangai bokin atia itan le theito mayang kan rolin non kal ro ti donila kunglaya i bike daringot la ati chi mangsi lawa kati chuan angai lo kaman mo deu bok sia min puya kalom lu tuk ka kal le ngal mayang ati supa lom thu asoi le nuwa atlan chuak chu kan clear renga ikut abal fekani kha mangai na ron ti chuan kanui suka motora kanin zui phei vele ngal ka kut ka silfai te nuwa kanin no puara kan chhuale chuan dar ni le minute somni vel arito mangai zuali point no view aizol ko chung kan lu chuan daru ka ri deuh thuak kan in lama min thla phota ani po alet le zui ngal boite in lo watheng ma ang reng ve kapa in kong kabula min lo mo pa in ati supa nia zan kho deuh thoin kan lo tlana brandon a phei chu a chaw ve wang mut po mu ve lo kati nuwa in chunga kan in zui lu ta kanu ero a thau har pe me lo ani mel in lama ka hona po thlakat alo liam vele der to brandon aten palai an ron tir to boka maseron kalnon le turdin an ti thung christmas an ai ve tel tela kanin nei ani pon christmas zolama angai mel ka phone ral ka thia chuan ka ban wada kanu pon min lo en rang khop mai o brandon ka ti chuan le lama mi chu angoi deuh wangwanga i boyem zanin hi palai ron kalnon le zan kha ania inin kota ka umron chuak lokte ati chuan kanu te omna lam chu ka en le masate te a o karon chuakang ka ti nuwa kol ka danga kapa u naw tele midang dang anom ve nuala zanina palai an ron kalnon le don wang ani uli dia ka chuak lok don ania pona brandon an min nga ka kan maunu bengbula ka ti sar sara kapa u naw tele ole alo ti ve sep pona ka chua chuan brandon a chu motor ngengin alo dinga ama po motor ngengin alo ding ole alo ti ve sep pona ka chua chuan brandon a motor chu ka mungal pona ka chua chuan brandon a motor chu ka mungal ama po motor ngengin alo ding ko isu a anal le pekhop mai ludla kong ka hon pa ti chuan komreiman lawania o ka ti sep ani po alo bu ve ngot mai motora kan lu hnu loka atlan chuak zui ngala kan kalna tur ka zola in asoi thru du mangsi lawa motora ti din rolin ka hoi chuak wata heta enge kan ti don ti pa a ka va en chuan amit se jewin surprise ati supa motora tanga chuak ngal dai a in chunga kan in zui lo chuan engwak ka mulo ka kuta ron ka in chung lama min chhopui zela mi khwal room ni om taka chuan kan ding chat room a hon rolin spray chi an ron in spray ngal chuaya ka phun na salu tuk chu brandon ka kwa rok mai enro ati ta ka chuan ka hoi chuak vele wata ka thian te pani sofia le elite ka mu chuan kameng kok mai he hingi umzia ka ti hloya kanin nei huna kan room turani hi ati chuan ka hoi khwala khoma zau tak set room po chu asau lu tuk ringot ngatinge ka thian te pani he ta nom via brandon a en pa ka ti chuan ka somalom ati supa eli mo thiana man ka tum ti alo sheve nge amoni eli mo thiana man ka tum ti alo sheve nge amoni lova chuak lok ro sofia brandon an ati chuan min chhei zuk pa in an chuak ve maya room akal lenghal mia bok hei hi mo min ron surprise tur chu kati chuan khoma min thutira ani ero thumna da na lama a pheitung rewak lova gift box nen aron let le a kalo enreng hongro ti pa min lo pek chuan kalo ban ve wata ka hong chu ka meng hloi mai mizoram a hetiang hi omami kati sepa ka sin laia ka leya nei kha ati chuan ka kwa deu roka min lo kwa ve wat kalome o a bek min pek en zo pa a ka ti chuan abu ve ngot mai ilom chuan alomom ilom chuan lom man ka phui ti ve lo mo ati chuan ka en ha a engma pek tur se ka nei ri lawa ka ti chuan alu a thinga khatiang kha ka ti lo a mui ko zo pa a ti chuan ka hre thiam ve chia a moya chuan ka fo wangwanga ka om rei theilo awangin kan om rei lem lo ka thian te kan thla le te nuwa min thla ve chawa zana min lo biak tur thu soin kan in thla zui ngal zana chuan palai an ron kalnon le nge ya in nei ni turpo an rot felvek to kumthar january ni thuma in nei antikluwa brandon an adu ma boka antima khop mai tuna tanga in buat sei char angai don ani mel zantin deu tho brandon aron lenga thilmin leisak aching thar buk nen keipon thom novel leisak zeu ka ching ve a angai lo ti thau ma se ka tilui zel tho kar khat aliam le me chuan christmas po nak tuk lok ani le to
urlok zan Brandon ate hawa man kan tum awangin ka thian te pani Sophie le Eli te po kan ina an wang to Brandon aron thlen chuan rei lovin kan in zui chuak ngala kanu in film khur turin min cha lom bok Brandon ate in kan thlen chuan an lo rin nak hloma sanga le midang hau an lo tam khop mai ka thian te po tlang nel ma chi ti taka kan thlen lima tang mu tur anom le to lo sim ashi omem kan room tura kan chodona mi Brandon an ka beng bulla aron ti sara kan hial lo khop mai abeng cheng em ani kan room tura in kai rialin kan chawa naute ho po nuam an tingang ani ang an thul hei thei to lo avan vo tak ti pa in bathlar lama ka chuak paya durtlang atang chuan aizol kho eng tur chu alang chiang khop mai in ve du em ti pa a beer kalama Brandon an aron lek phei chuan kalu kalo thing wat kanu te bula kan rei deu tur thu ka soi to tho boka ka sil le to lem lo in ve chin la ti pa a ron da nai le ta ka chuan ka in chin ve chak tlata khomo tlem te ka lo in chin ka ti chuan a in la chu min lo pe ve mai avan tuiru em Brandon a en pa in ka ti sepa in le ka tumin a phal le ta tlat lo avo si lutila ati ta ka chuan room chunga kan in zui luta kuma kan thut rualin ka hmuya aron fop ngal chat eipon kalo changlet ve wata ka kor chunga aron zen lu chuan ka phojok mai oi avot lutuk Brandon akut la khak tumin ka wana alo tang ve tung mai om rei deu se avot lo mai ang ati ta ka chuan poson lui ka tum to bik lo khuma min mudria re ya min spawn min sin that tir zuing halbok Brandon laldu zola point no view kama a ka mangai ka mei che mangai em nuam ti tre thom chuan min ti danglam tak set noi lampon alo serang khop mai Brandon ti in a room deu hama a aya warle zola a mei chiat na ka song bot chuan ka sama aron kek ve ngar mai thovutin ka ke kor ka phel sok soka mangai penti haklai chu ka phel sak zuing halbok min dang do nim amita tak melpa akati chuan alo thinga ka mi patna a mei chian a ka nor lu chuan alo thohok mai alu thuk zel ta ka chuan ke pon nuam ka ti tak zet alum lut ham mai Brandon ka bana ron mer ngot pa in atia mangai u Brandon thila ei theito ania pon lama tanga an ron ti po chuan ka top chuang hau lo mangai in chan atuma aka a an zop chuan a hmuya ka fop chuta pon lama mi po chu akal zui vele mai ani ang thom she tur om to lo rang theyang bera ka deb zut ta ka chuan a khur ngara keipo ka tlin rei bik lo achunga ka chiklu tir puata nuam tak zet in ko realin thomno po halem lovin kan muwa kamuta chuak ka chawvek mangai na ti chuan amoya fop zewin muhil ro ka love ngangche ka ti sup ka du lo chuakang ati ta ka chuan nialem lovin ka chopuya lo zu chukro kan zung lok ka ti chuan bunghatin akal ve maya ka zung zo in hnuaya ka chuk chuan an lo noi mai sangale mangai in ko thok ka hmu chuan ka saphat mangai zuali point of view sanga ne na til kan en mol lain sanga chu anon pot son dora ka hoi chuan Brandon an banga alo nam beta alo nek deu pop mai pedang po an lo pung khom bat du to ro khongain ka ti rual deu tho in ka bianga ka mitui aron lum thlapa pa ato ve chot mai People Princess ithu soi ka she hau lo ti pain miron pan paya ngai om deuin anui suk bok ka thu soi kha atha chiang lo tuk ringot mi in khongai an dil hian ti hian ati ve zia khapa khan engma ti suala nei lo sanga en pain ka tiya athin rim zia chu a mela alang vek thei ka khabe ya na setin aron mera oison ka tum chuan ka khabe a merna zual sawin nangma nge hian min silro isoi ngei ka hredu ati khur mai kamit ka ching deu top mengro ati le ta ka chuan mengria in thalak min en ti ringot alom mengria in thalak min en ti ringot alom okhur darin ka tiya amelin thak login min ko thlop mai ka ti Pearl Princess ka ti hlauchia ati chuan ka in nit faya room lama min chopui le ngal dei Christmas le kum thar po pathian zara tluang takin kan mang theya kanin nei ni turpo ni khat lekin min dang to man kanin hlan fela Brandon ate khoa in nei anti zet na chu an bekin an sak thadol awangin RMC lova an venga kanin nei don ani mel mangai local te ka pe in ati chuan ka phai ve wata tunla chu ka oman nuam lo em le ngala kan boruak ning hul te hi kaning takset boite pasali lo nei ve tareng meidon chu ania thadewa turania o ati chuan nuisangin ka buve khata choi anti awangin kanin zui phewat chome kan su alai chuan kabula Sophia in beloi saumin abol su sa umrem ka hnara aron lu chuan kapum alet bot mai
bathroom lama ka phei rok roka kan hnunga ron chul tu anom po chuan ka en chuak pe meu lo atinge a boite idam lo ami kanu in atidam dapa ka shelo boruak hi ka zolo deu po ani mai the ka vox ei po kha ani thei tho ka ti chuan mi kai thawa cho po ei pe ri lovin room ma kalutlang hal in nei doni avan boi thak ve naktuk lok anin nei ani to box ya pon lama ka pa ina ti bulbul thom chu ka shereng athale mayang ti son mu se dam doite a enga boruak a zo ve le deu boruak a zo lo ve deu aniang kanu in atia kalau mu hil sek aniang anal reu tiro a design tu abun ema tinak nak thoma ka hara ka hoi kwal chuan ka thiante pani karuma anlo der to kan ti har che ami engeyan to elina lo ti wata ti har love ka lo ti ve thung irila cha mem ati chuan kalu ka thinga kamau kor nak tu ka hak tur chu sofia in ha chin vela kaipo ka har le sot khop mai fiam thu te tho in kan han nui le ria brandon upon min lo la belo ve nge ya jing tho ma kan ngai awangin kan mu har lem lo kepo zan tir lama mu to ma ila ka chaw deu nge kamu ve le thei mai brandon lal du zola point of view kamma ngai kanu puini mai tur apa in aron kailut chu kalau enreng amoi takzet kan veng hol hi zau thale ma se mi pui an khat muk mai hetiang zat min lom pui tu kan neya kan van nei takzet pastor in thu min cham tir lai te chuan tha anron la chuai chuaya thiana jimia ka mangbok tha kan lak lai te chuan mangai a phun le hlak thina aning to hle aniang in lama anin thak masak phot don awangin kan ngak le ria chian pa innu kha adam that lo mel riang mai jimiana ti chuan ka enwat iwachik omve ka ti muka chutiang lampo ani lo a mel kha dik lo riawa ati chuan chang to lem lovin mangai le a thian no ron pe chu kalo en ringa jimia soi ang tak takin a mel chu adik lo deu riawin ka sia idam lo ami kar chunga anron lu rualin kalo ti tola damalo zalo ti hria taka nui suk pa in atia kanin kan thlen chuan mi an lo tam khop mai mangai hi a chaw de roya ka hriat awangin intifel zung in ruma ka chhopuya ain bual zo chu akun le deu tlok tlok thina na chu anei nge alom tikhan lo muro doctor kan kholange ka ti chuan min hel bik lo ka thian pa number chu me chuakin ka kola kan din munvel ka thil chuan min se thiam takin aron kalngal tur thu a soibok reivak lova ka thian pa aron thlenga mangai chu a chek zunga ke ero kanu in min ko awangin jimia mangai lom puilok tura shilin ka chuak zuing hal kanu thil min ti tir la chu alo ho shep zuya room chunga kalu le chuan mangai lo in suit fei ka mu chuan rang takin ka pan phaya ngatinge princess 9am ti pa ka kwa chuan min lo kwang het sawa thian pa ka lom pui lu tuk cheu naw in pai ka thian pa in aron ti chuan ka nging loi thei ka lom lu tuk chu om dan tur mai ka shelo princess kalome o ingtin nge ngatinge cha ka ti chuan min ron mil kiawa ka voi khat pai na ania ka hlawa lo ati chuan ka kwa let wata lausu ka hi a chi pa fo zeu pa in ka tia inin nei zana nawin pai ngala alomom khop mai aktuk vela ironin check up wat donya ka thian pai na ti nuwa zimianian anin zui chuaka mangai zoli point of view kan sung den naw ka pai ti an seto a min lom pui khop mai ka thian tele midang hoi min fiam zuk an chinga kan naw te chu thlani la ya upa lo ni to bok chu ta kara phir kan pai ti kan sia le lek phei kha chuan lom lua ta ka a lo chau brandon apo alom zia ka ri a min duat le bok komne nuwa brandon awak zia su ka ti kha ifa te an mu ka ti chuan in la fel to kin akan hub le vela over lutuk pathian in fa pa pani di tak min pe a an minga apiang ma sa zo ke freddy lal du oma ti in ka pa in a phua atezo ke jeremy lal chan suwa ti in brandon apa in a phua thung atezo ke aron arpian turin niuc a andang hala a risel lo lebok adam chua kan ring lo kha ania mase pathian zara dam takin aron chuak le thei hlawa chuwang chuan lal chan chua ti in kapa in a phua ani nauti dang siam le hun toin ka sia kanung lama tanga min ron ko pa brandon ana ti chuan kalo beng pop mai alanui hok zui anat nen o kati chuan min ron pi zewa fa kan nei atang hian mi pi zeu hi a ching thara a boi thla khop mai kan fa tila chuan brandon an lang zuya ka mangai cheu inwa in brandon an aron ti chuan keini pon kan mangai che a ngonga ko pa in ka ti zewa a muya ka fob zuing hal wang bok atop da